Hidup gua sekarang makin lama makin ini aja, makin susah aja sih. Sabar yo. Bos, si bos sabar aja susah bos. Ngojek bos sekarang. Kemarin aja bos sabar aja bilang kalau sama nih gua bos belum bayar tuh kreditan motor dia tuh. Koplak, maksud gua bukan itu. Maksud gua lu gua suruh sabar menerima takdir Tuhan. Oh iya. Bukannya sabar yang tukang ojek kemarin, bukan. Gitu bos ya. Iya. Lu tuh kudu belajar ikhlas yo. Buset bos, ikhlas mah enak bos sekarang mah. Dia mah udah jadi ini, udah jadi apa tuh? Dosen dia mah sekarang mah. Gitu bos, dia ikhlas mah enak bos, udah S2 lah. Kalau saya mah S1 hilang lagi bos, diambil sama anak saya di itu ini kulkas lagi gitu. Susah ternyata emang ngomong sama orang koplak. Maksud gue bukan itu, sabar sama ikhlasnya itu bukan. Jadi bukan persepsi yang ada di otak lu, bukan. Oh, iya. Gitu bos ya? Iya. Lu jadi sebenarnya pengen gimana sih yo? Gini bos, gimana caranya supaya bisa cari duit tuh gampang? Lu piara tuyul second. Oh, tuyul miara bos, tuyul aja susah bos. Tetangga saya dia capek bos. Saban hari dia bos netein mulu tuh tuyul gitu bos, capek bos. Kalau emang miara tuyul lu bilang susah, mendingan lu ngepet aja. Bos, ngepet aja juga susah bos. Belum aja tuh bos, jadi ini dulu bos, babi dulu ya kan bos, muter-muter dulu gitu aja susah bos. Gimana bos? Nah, saya itu maunya tuh cari tuh duit itu gampang gitu bos. Nah, lempengan sini gue demen nih. Lu aja koplak itu bisa paham. Makanya yo, jadi orang itu kudu bisa belajar ikhlas, belajar sabar. Bos, orang sabar sama ikhlas aja. Stop.